esperar. A las 11 de la mañana esto acaba de empezar. Y si te quedas dormido no puedes sintonizar. Sábado a las 2 p.m. tu programa familiar. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Tu programa favorito de la televisión, muchos tratan de igualar, pero no hay comparación. Desde tu hogar, relajado, libre de tensión, el programa sabatino de la televisión. A los amantes de la música, los carros y diversión, promociona tu negocio por aquí, por Xplosion. Trabajamos con esmero, esfuerzo y dedicación, llenando el televidente de satisfacción. Llegó el sábado temprano, ya no tienes que esperar. A las 11 de la mañana esto acaba de empezar. Y si te quedas dormido no puedes sintonizar. Sábado a las 2 p.m. tu programa familiar. Por el 12.1, 12.2, sábado a las 11 o sábado a las 2. Por la alarma del reloj, que lo bueno ya empezó. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Bueno, mi gente, acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV. ¿Cómo estás, Chequina? Todo bien, Josué, ¿y tú? Todo bien, aquí a pasarla de show desde Muebleria a la 15, aquí en el pueblo de Aguada. Vamos a estar viendo, disfrutando de todas las cositas que usted puede comprar para su hogar y adquirirlo para su hogar. Así mismo es, Josué. También vamos a estar disfrutando de varias secciones, como la sección de Entre Amigas y Mujeres Poderosas. Así mismo es, mi gente, no se vaya de su asiento, no se mueva, que usted va a estar disfrutando aquí de juegos de sala, juegos de comedor, va a estar disfrutando de juegos de cuarto, enseres y muchas cositas más que vamos a estar conociendo durante todo el programa. Pero antes, queremos agradecer a nuestro auspiciador oficial, Plazas Café en Plaza Valle Verde, San Germán, a los muchachos de Junior Mastercode allí en Hormiguero, que son los que están encargados de mi arreglo personal. También agradecer a la línea ProLux, que es la línea oficial de los maquillajes de las chicas explosivas en el pasillo en Moca. Así que sin más, mi gente, los dejamos en tu programa favorito, Xplosion TV.